Christine, Dir huet den Owend de Rousekranz hei an der Kathedral während der Oktav. D'Kathedral wäert eidel sinn. Wat heescht esou ee Rousekranz fir Iech an dëser Zäit a wéi huet Der dat zesumme mat den anere Frae virbereet? Ech fänke mat der zweeter Fro un. Mir hunn äis zu e puer Membere vun der fréierer Kommissioun Fraen der Kierch zesummegetra per Video zesummegetraff an et war eis ganz kloer, datt mer eppes nees géinge maache mat de Fraen a fir d'Fraen. An esou hu mer eis grad an dëser Zäit iwwerluecht, Wéi ass Jesus mat Fraen ëmgaangen? Wéi waren seng Begéinungen? Loosst Iech iwwerraschen, Dir kënnt dat gären herno nolauschteren. Déi zweet Saach, Ech di mech schwéier mat där virtueller Oktav, well ech vu Kand u gewinnt sinn, hei an de Rousekranz ze kommen, datt vill Leit sinn. Ech kucke vereenzelt eran, mee ech doe mech einfach schwéier, mat eranzekommen. Ech soen dat ganz éierlech.